Tuan Pengacara Majelis dan selamat tengah hari. Salam solidariti, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya. Sayangi Sabah, sayangi Sabah, sayangi Sabah. Terima kasih. Yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Nur selaku pengurusi JRS merangkap Ketua Menteri Sabah, Presiden Parti Komponen JRS yang berhormat, rakan-rakan media, tidak lupa pengurusi pelaksana dan AJK pelaksana, jelajah, sayangi Sabah, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ingin mengucapkan syabas dan terima kasih kepada rakyat di Pandalaman ini yang telah menunjukkan kesetiaan kepada Sabah, menyayangi Sabah. Itulah sebenarnya sebab kenapa mereka hadir pada petang ini, yaitu mereka sayangi Sabah. Betul atau tidak? Sayangi Sabah, sayangi Sabah. Rumah kita jaga. Para hadirin sekalian, saya telah mendengar ucapan-ucapan daripada presiden parti yang mana saya amat berterima kasih, dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada mereka yang bertugas pada hari ini. Tetapi yang penting sekali adalah kehadiran anda semua. Jelajah ini ya dianjurkan bertujuan untuk rakyat dan pemimpin lebih memahami antara satu dengan yang lain, untuk mengeratkan perpaduan di antara mereka dan juga rakyat dan pemimpin. Dan yang penting sekali adalah untuk memberi laporan kepada rakyat bahwa kerajaan JRS adalah kerajaan yang prihatin kepada rakyat dan akan buat apa saja untuk memastikan rumah kita jaga. Saudara dan saudari sekalian, antara sebab kita datang adalah untuk memperbetulkan cerita-cerita di luar sana yang tidak betul. Kerana dalam dunia yang sering berubah ini, apatah lagi dengan kehadiran AI, Artificial Intelligence dan smartphone, boleh disalahgunakan untuk kebaikan, untuk keburukan, juga boleh digunakan untuk kebaikan. Tetapi kebanyakannya disalahgunakan, sehinggalah saudara dan saudara sekalian, media sosial ini boleh digunakan untuk mencuri, untuk menipu, untuk membohong kepada istri, untuk menghasut, untuk memfitnah, dan apalagi untuk memporak-porandakan apa ini community dan rakyat kita. Kalau kita lihat sekarang ini, sikit-sikit pun viral. Lepas itu mereka tidak bertanggung jawab. Ada accident, dia ambil dulu, sudah itu dia viral, tapi dia tidak pergi tolong mangsa yang
sedang memerlukan pertolongan. Begitu juga ada pipe rusak, dia gambar, tapi dia tidak buat apa-apa, dia tinggalkan, dia bawa itu gambar saja. Begitu efek kepada community kita dengan media-media sosial. Oleh sebab itu, saudara dan saudari sekalian, ada persepsi di luar sana yang dibina oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab bahwa kerajaan JRS gagal, kerajaan JRS korup, kerajaan JRS begini, begitu, begitulah. Tetapi ini tidak benar. Saudara dan saudara sekalian, kerajaan yang ada sekarang ini, sejak dia berkuasa pada 4 tahun yang lalu, kerajaan telah menghasilkan banyak pembangunan, termasuk kerjasama dengan federal. One Borneo hampir siap. Bantuan-bantuan kepada sekolah-sekolah, kepada murid-murid kita yang bersekolah, yang dalam universiti, subsidi untuk rakyat kita di Sabah pulang ke negeri kita. Yang terbaru sekali untuk dibayar di tahun ini adalah keprihatinan kerajaan kepada rakyat-rakyat kita yang mempunyai pendapatan yang rendah. Kerajaan telah mengumumkan dan akan membayar kepada rakyat hampir 100.000 dengan 300 ringgit sebulan selama 12 bulan, saudara dan saudari sekalian. Ini kita akan mulakan mungkin sebelum hari raya, sebelum Kamatan dan sebelum habis tahun. Jadi 3 kali. Jadi 300 itu boleh menjadi 900 kali bayar. Ini antara keprihatinan kerajaan, sementara kita membantu rakyat kita yang miskin ini untuk meningkatkan usaha mereka supaya mempunyai asas ekonomi dan pendapatan. Saudara dan saudari sekalian, kita boleh bantu setakat dan sejauh mana kita mampu. Walaupun kerajaan telah mempertingkatkan hasil negeri. Sebelum JRS, hasil negeri adalah hanya 4,3 bilion. Selepas JRS, hampir 7 bilion pendapatan negeri Sabah. Tetapi apakan daya, begitu saja. Kita minta daripada federal, dia bagi, tetapi sebelum habis tahun dia tarik balik, sebab mereka lewat untuk hantar, dan ini tidak membantu kita dari segi pelaksanaan program-program kita. Saudara dan saudara sekalian, oleh kekangan keuangan ini, banyak program dan rancangan kita, aspirasi rakyat tidak dapat dipenuhi. Walau bagaimanapun, saudara dan saudari sekalian, sebenarnya kita ada uang. Selain daripada kekayaan kita yang kita hanya nampak, tetapi kita menikmati seperti minyak dan gas. Ya, seperti minyak dan gas, kita dapat 5%. Ya, hasil daripada usaha kerajaan JRS kita dapat 5% lagi untuk memungut dan mengutip apa ini cukai jualan. Tetapi kalau rakyat boleh bersatu, kalau pemimpin boleh bersatu, kalau kerajaan Sabah kuat dan kokoh, kita boleh menuntut hasil yang ada dalam perlembagaan melalui perjanjian Malaysia. Kita ada 40%
hasil negeri ampai-ampai di sana. Selama ini hampir 61 tahun, 62 tahun. Masih lagi belum selesai. Kenapa? Sebab selama ini mungkin sebelum 2018 kita tidak mampu untuk menuntut, sebab kebanyakan pemimpin-pemimpin kita dahulu tidak berani menuntut ataupun takut menuntut. Katakanlah dulu kau boleh bersuara tapi tidak lama kau masuk ASE, macam saya. Tapi saudara-saudara sekalian, tidak payah takut. Saya masuk dalam penjara ASC hampir 3 tahun. Tapi saya pulang, saya terus berjuang untuk menuntut dan menyadarkan rakyat saudara-saudara sekalian. Sehingga saya dipanggil orang gila. Sebab dia bilang, apalah Jeffrey, jangan kamu dengar Jeffrey ini. Kau mau ikut masuk ASC? Ini Jeffrey gila sudah ini. Tapi saya bangga pada hari ini. Karena pada hari ini semua pemimpin sudah jadi gila. Rakyat pun sudah jadi gila. Sebab apa? Sebab sekarang semua pemimpin menuntut hak-hak sabada ME 63, menuntut supaya dapat tunaikan perjanjian Malaysia. Oleh kerana itu, saudara-saudara sekalian, pada 2018, bila mana Perdana Menteri yang telah memasukkan saya dalam ISA tiba-tiba berrezeki jadi Perdana Menteri kedua kali. Mana ada dalam sejarah? Pertama kali kita ada Perdana Menteri kedua kali. Dan saya cakap dalam parlimen bahawa sudah tentunya Tuhan ada hasrat, ada rancangan untuk dia. Dan ini telah dibuktikan bila mana Perdana Menteri ini balik sebagai Perdana Menteri. Dia dulu bilang, kau jangan ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Saya balik, saya ajar rakyat melalui UBF. Rakyat ajar pemimpin. Tiba-tiba dia yang memasukkan saya dalam penjara, mengatakan, Jeffrey jangan ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Dia juga seorang Perdana Menteri yang menubuh jawasan kuasa khas kabinet untuk melaksanakan ME 63, saudara-saudara. Jadi ini berarti kita seharusnya jangan takut untuk menuntut keadilan. Seperti Tan Sri Pandikar cakap tadi, kalau takut jangan berani-berani. Kalau berani jangan takut-takut. Dan oleh kerana saya tidak takut, saya masih lagi di sini untuk menuntut supaya satu hari nanti bila mana rakyat dan pemimpin bersatu, bila mana Sabah ini bulat-bulat macam Sarawak, kita boleh menuntut hak kita daripada Kuala Lumpur. Sekarang selama kita mengurus kerajaan, kita sudah berjaya mendapat kembali hasil ini, walaupun hanya interim, tetapi kita sudah menerima 600 juta pada tahun ini, saudara-saudara sekalian.
Dengan ini kita boleh menambah SMJ rumah mesra kepada rakyat. Kalau dulu kita bagi 20, mula-mula 10, sudah itu 20, sekarang 40. Mudah-mudahanlah saudara-saudara sekalian, bila kita berjaya, kita boleh buat apa yang kita mau untuk membangunkan Sabah dan memberi kebajikan kepada rakyat kita. Sebab apa? Sebab hasil 40% di dalam perlembagaan dan perjanjian Malaysia ini bukan sedikit. Kalau hasil negeri Sabah 7 bilion pun kita boleh bantu rakyat, boleh buat pembangunan sikit sini sana. Bayangkanlah kalau kita dapat hasil 40% ini. Kerana kalau tahun 2024 saja hasil ini 40% ini merupakan satu angka yang besar, yaitu kurang lebih 20 bilion saudara-saudara sekalian. 20 bilion. Kita hanya boleh menuntut berjaya untuk menuntut ini sekiranya kita bersatu, sekiranya kita kuat. Malangnya sebelum ini saudara dan saudari sekalian, satu kita takut, penakut. Sebab dulu ada ISA, siapalah tidak takutkan. Dengar ISA sudah terkencing-kencing. Sekarang tiada ISA sudah. Kedua, rakyat Sabah ini, orang Sabah ini terlalu baik hati, terlalu timid. Kita tidak suka menyakiti orang lain, sehinggalah kita sakit sendiri, dan kita biar saja kita sakit daripada orang lain sakit. Begitulah perangai kita dulu. Kita kena tulak, begitu saja. Kena tulak, begitu saja. Tulak jatuh, begitu juga. Sebab kita tidak mau kasih sakit hati dia, kita takut dan tidak mau kasih sakit hati. Sehinggalah kita ampai-ampai, diinjak-injak, ditandang-tandang, masih lagi kita menerima. Itulah perangai kita saudara dan saudari sekalian. Masanya sudah tiba. Tukar perangai kita, bolehkah? Saudara dan saudari sekalian, sedarlah apa yang berlaku kepada kita dan negeri kita, dan bangkitlah, lawan, tetap lawan saudara dan saudari sekalian. Bumi kita, Sabah adalah rumah kita. Kita jaga rumah kita. Rumah kita. Saudara dan saudari sekalian, jangan benarkan penceroboh masuk rumah kita. Bolehkah? Sebab itu adalah rumah kita. Kita tidak mau kacau rumah orang lain. Hanya Sabah ini umpama rumah panjang. Satu kampung itu kampung Malaysia. Kita ada rumah panjang Sarawak, rumah panjang Sabah, rumah panjang Semenanjung. Kita masing-masing ada rumah panjang. Ya, ada bilik-bilik. Dulu diorang pindah kita di bilik Melaya. Jadi negeri nomor 12. Sudah itu rumah kita, dia orang yang mengurus rumah kita. Aduh, kita masuk bilik nomor 12. Sedangkan rumah panjang kita ada. Saudara-saudari sekalian, kita uruslah kampung kita bersama. Kita urus kerajaan pusat bersama, dikongsikan. Sebab Malaysia ini kita punya bersama.